Witamy Was w Jastrzębiu-Zdroju. Dzisiaj Śląska Karuzela gości w Pałacu Borynia, którego wnętrza, tak jak my z Kairą, łączą tradycję i nowoczesność. Przekonajcie się o tym sami. Cześć kochani, tu Sławomir. Cześć, to Kaira. Witamy Was na Śląskiej Karuzeli. Dzisiaj zakręci się z nami artystka, która od lat cieszy nas swoją radością i poczuciem humoru. Kochani, Janina Libera. Witam bardzo serdecznie prowadzących, witam widzów, no i miejmy nadzieję, że spędzimy te parę chwil bardzo, bardzo wesoło. Zapraszamy. Janka, bardzo piękny dom, gratuluję. Pięknie jest. Prawda? Dobrze tak. sobie mieszkam. Pięknie. Jadąc tutaj do Ciebie, przejeżdżaliśmy przez miejscowość Gilowice i tak od razu mi się skojarzyło, jak to jest z tym gilaniem, powiedz. Kiedy jest najlepsza pora na gilanie według Ciebie? Każda pora jest dobra, a najlepsza jest rano, jak małżonek jeszcze taki senny, a Ty do niego przychodzisz z kawką pod nos i wtedy mówisz, że chce Ci się kili. Okej. Skąd Ci się wziął pomysł na tą piosenkę? Tak jak większość pomysłów, znikąd po prostu. Czasem z obserwacji, czasem z głowy, po prostu z głowy. Ale to, że mąż miał tyle ochoty na kilania, że aż piosenka z tego powstała? To znaczy ci, którzy mnie znają, wiedzą, że jestem przekorna i że czasem robię sobie żarty z pogrzebu, jak to się mówi, nie? I tutaj też, także wiesz, możesz to sobie zrozumieć, jak on chętnie rano się do tego kilania zabiera. Okej. No. A ma jakieś piórko takie specjalne? No piórko to ja. Zresztą na teledysku widać, jakie usilne starania robię. Tylko że w tym momencie to nie jest mój mąż. Aha, Rozumiem. a to dlatego tak super idzie, kochani, zobaczmy. W nocy się legamy do naszego łóżka, pofiglować nam się chce. Już miekać zaczyno, szterować poduszka, nawet pętek swędzi mnie. Patrza, ty przybierasz, pozycja do spania, jakiś smutek tropi cię. I on nie zrezygnuje dzisiaj ze kochania, więc pokilać musza cię. I on nie zrezygnuje dzisiaj ze kochania, więc pokilać musza cię. Kili, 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 to jest knif na smutek twój. Kili, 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 tak ci zrobię już żeś mój. Kili, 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 takie śmieszne słowa dwa. Kili, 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 już się śmiejesz, ha, ha, ha. Kili, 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 już się śmiejesz, ha, ha, ha. Gdy z tobą my rano, nocka nie przespano, czy ty przy mnie możesz spać? Słonko swym promykiem ponosie mnie kilo, jakiś sygnał chce mi dać. Patrza spod kołderki, noga ci wystowo, już ci więcej nie dom spać. Jakże rano wstała, zajby się kochała, do kilanio trza się brać. Jakże rano wstała, zaćby się kochała, do kilanio trza się brać. Kili, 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 to jest knif na smutek twój. Kili, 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 tak ci zrobię już żeś mój. Kili, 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 takie śmieszne słowa dwa. Kili, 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 już się śmiejesz, ha, ha, ha. Kili, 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 już się śmiejesz, ha, ha, ha. Wy się przykład weźcie, bo num to wychodzi. Figlowanie fajno rzecz, a mogą to robić i starzy i młodzi. I no trzeba tego chcieć, zamiast się obrażać i buczeć na siebie. Dwa paluszki starczą ci, panowie i panie, brać się za kilanie, a wesołe będą dni. Panowie i panie, brać się za kilanie, a wesołe będą dni. Kili, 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 to jest knif na smutek twój. Kili, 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 tak ci
Kochana, czy jak byłaś młodsza, czy jak zaczynałaś swoje życie, myślałaś, że ono się tak potoczy, że zostaniesz gwiazdą śląskiej estrady? Wiesz, jakie nudne by było życie, jak człowiek by w wieku nastu lat wiedział, jak to się potoczy. Właściwie u mnie są bardzo wyraziste sceny życia, że tak powiem, bo mam bardzo dużo dramatów w swoim życiu i mam bardzo dużo niespodziewanych radości. Także moje życie jest takie dosyć ekspresyjne, nieprzewidywalne i kiedyś robiłam sobie plany, a teraz mówię, a leć sobie życie jak chcesz, rób sobie co chcesz. I nauczyłam się żyć dniem dzisiejszym. A to, co się wydarzyło z tą śląską estradą i tak dalej, to jest dla mnie wielki kawał tortu podarowany od życia, na który naprawdę nie liczyłam już. Powiedz, a w jaki sposób, co trzeba robić, żeby zachować taką pogodę ducha, jaką ty masz? Po pierwsze powiem, że to jest w genach, bo ja miałam wesołą rodzinkę. Ojciec bardzo był wesoły, jego mama też. Ojciec grał na akordeonie, jego brat grał na skrzypcach. Także gdzieś to w genach się przenosi, a potem tylko to utrzymać. Nie dać się zabić tej szarzyźnie, nie dać się zabić tym smutkom, które przychodzą. Po prostu trzeba walczyć o to. A jaka jest taka najlepsza recepta na takie smutki, kiedy już tak dopadną i Tak, mamy jakiś face to kłopot face życiowy. i to co zrobić, żeby się faktycznie temu nie dać? Masz jakąś receptę na to? Każdy ma jakąś swoją, każdy ma ten swój świat malutki, o którym też śpiewam, a ja mam taki świat, ja to teraz mam wszystko w nosie. W pewnym momencie naprawdę głowa już jest pełna, przepełniona, korki zaczynają wybijać i wtedy idę sobie do pokoju, wyciągam wszystkie swoje teksty i mówię, jak jestem tak naładowana, to ja dzisiaj coś napiszę. I faktycznie wchodzę w te teksty, czasem jest to coś smutnego, a czasem na przekór. Im więcej smutku we mnie, tym bardziej na papierze szukam czegoś wesołego. I to jest to. I jak coś wychodzi, a jeszcze melodię sobie do tego znajdę, zacznę nucić, nagle wszystko znika. Reszta jest tam gdzieś za oknem, za szybą. Kochani, więc zobaczmy Janinę i jej świat malutki. Życie różnie toczy się, raz jest dobrze, a raz źle. Karuzela życia kręci się. Gdyś kochana szczęście masz, ciągle roześmianą twarz, lecz to czasem może zmienić się. Córka kwaśną minę ma, mąż na nerwach znów ci gra, a synowie ciągle kłócą się. Nie wiesz, gdzie masz głowę skryć, nie udaje ci się nic, smutno, a łzy same leją się. Ja mam swój świat malutki, od wielu lat go mam. Gdy mnie dopadną smutki, wtedy uciekam właśnie tam. Ja mam swój świat malutki, od wielu lat go mam. Gdy smutek mnie odnajdzie, na progu będzie siedział sam. Mam ten mój maleńki świat, tam uciekam już od lat. W świecie tym muzyka marzeń gra. Wiersze same piszą się, czasem smutne, czasem nie. Tutaj zapominam, że mi źle. Słońcem się zaczyna dzień, ja z uśmiechem witam go. Wieczór każdy radość chce mi dać. Tutaj zawsze gwiezdna noc, no a księżyc to mój brat. Taki jest mój mały świat. Ja mam swój świat malutki, od wielu lat go mam. Gdy mnie dopadną smutki, wtedy uciekam właśnie tam. Ja mam swój świat malutki, od wielu lat go mam. Gdy smutek
Janka, policzyłaś, ile piosenek do tej pory napisałaś? Zaczęłam liczyć, żeby zrobić 100 i powiedziałam, na 100 kończę. To będzie moja ostatnia piosenka, ale jeżeli chodzi, w ogóle jestem słowną osobą, ale jeżeli chodzi o to, co robię, to widać, nie jestem słowną. To całe szczęście, my się bardzo cieszymy. Po 100 zaczęły się sypać propozycje współpracy z innymi zespołami, zaczęłam pisać teksty innym zespołom i wykonawcom. Dlatego już teraz nie będę liczyć i nie wiem, ile jest. A ty wybierasz artystów, czy artyści ciebie wybierają? Bo też nagrywasz druga duety. opcja. No i bardzo dobrze. A taka praca nad piosenką, ile czasu ci zajmuje? Masz pomysł, napisałeś zwrotkę, melodia ci się w głowie układa i od samego początku do końca, to ile czasu ci zajmuje taki proces? Nie ma jednej recepty i jednego czasu, z tego względu, że czasem ktoś poprosi o 3 piosenki i dostanę takiego szwungu, jak to się godo po naszemu, że 12 godzina, ja już tą jedną mam. Oczywiście potem jakieś poprawki, nie, ale główny zarys jest, ale spać mi się jeszcze nie chce, jestem rozbudzona, więc zaczynam następną chociażby zwrotkę robić, czy chociażby refren i rano patrzę, jasno się robi, ja mam wszystkie 3 piosenki zrobione. A czasem jest tak, że tydzień czasu męczę się nad jedną. Ona niby jest, ale ciągle mi się coś w niej nie podoba i ciągle coś poprawiam. Także tutaj nie ma na to. Jedna wyjdzie, tak jak mówię. Nastroje zespół, dzwoni do mnie facet Franek, jeden z wykonawców i mówi, Janina, potrzebujemy taką wesołą piosenkę o piwku, coś tamtego. I ja mówię, w jakim rytmie to ma być? To ma być taka ostra poleczka biesiadna. Dobra, jedź do chaty, bo ja już ją mam. On pojechał, a ja siedzę. 3 godzina, no jeżeli ja nie spałam, to czemu on miał? Piszę mu SMS-a. Całą noc nie spałam, lecz piosenkę napisałam. Koniec, fajnie, dobre lekarstwo. Rewelacja. A ja mam takie pytanie w imieniu polskich górali, bo w jednej z twoich piosenek wychwalasz górali. Co tak najbardziej lubisz? Niezbyt dokładnie posłuchałeś tej piosenki o górolu, bo tu jest wręcz odwrotnie. To było przeciwko Janosikowi. Z tego względu, że wiesz, pochodzę z piekary i radiopiekary, no przy nim się prawie chowam, z nimi mam duży kontakt i słucham. I co chwilę, a puśćcie Janosika! Znów jakaś baba dzwoni, a Janosika proszę, ja mówię, one chyba zwariowały. I dlatego napisałam tego Janosika, że on wcale nie jest taki fajny, jest napompowany sterydami, wozi się autem, w góry nie chodzi, woli baby, limuzyny i tak dalej. No to co w nim złego? No przecież to jest pochwała właśnie. Ja wiem, czy taka pochwała, ale to nie jest ten Janosik, co był. Aha, a jaki według ciebie powinien być ten wymarzony Janosik? Taki fajny jak w tej pierwszej prawdziwej piosence o Janosiku, żeby na wczasy jechać, a on cię, wiesz, w góry, niby coś ci chce pokazać. No i w sumie pokazuje. Kochani, no to zobaczmy tego Janosika. Nastała dziś moda, u nas tu na Śląsku, każdy w radiu słucha tych góralskich kląsków. O tym jakie piękne są góralskie lasy, jadą się panusie w góry na wych trasy. A niektóre działki cały
Janika, kiedy poczułaś pierwszy raz pieniądz ze śpiewania? Pierwszy raz pieniądze. Jak powiedziałam swoją kwotę, a organizator dał mi jeszcze raz taką. No, Sławomir, widzisz? A pamiętasz, co kupiłaś sobie za to? Ciuchy. Ciuchy. No i to jest prawdziwa kobieta. Ale inwestycja? Świetnie. A jak byłaś dzieckiem, pamiętasz jakiś taki moment, gdzie na przykład śpiewałaś, czy mówiłaś jakiś wierszyk i jakieś pieniądze ci kapnęły też? Tak, miałam 3 czy 4 lata. W parkach były takie różne festyny organizowane, bardzo gromadne i moja mama bardzo chętnie stawiała mnie na scenie wtedy, żeby coś fajnego powiedzieć, jakiś wierszyk czy zaśpiewać tą piosenkę i dostawało się garść cukierków, które po drodze schodząc rozdawało się już dzieciom. To była ta zapłata, ale to o to nie chodziło. Ale to tak jest, że karma wraca i te wszystkie twoje dobre uczynki wrócą z zdwojoną Może mocą. dlatego masz tyle radości Po w sobie, bo prostu. po prostu dużo dajesz ludziom i dużo też, myślę, wraca tej dobrej energii do ciebie. Ja chcę dużo dać, a jeżeli dostanę cośkolwiek, to ja myślę, że bilans się wyrównuje i nie ma na co więcej oczekiwać. Kochani, więc bierzmy od Janki ile się da. Miała truda szaca, Józka od Berkmona, łon był czysty Ślązok i Ślązoczka ona. Starała się truda Józkowi dogodzić, co by ino nie chciał z kamratami chodzić. Ze Józkiem się wcale wesoło nie żyje, w doma ciągiem siedzi, sprząta gorki myje. A jo to wszystko smola, jo wola, gorola, bo gorol fajnie prosi i kwiatki przynosi. A jo to wszystko smola, jo wola, gorola, on kochać umie fest i ma szeroki gest. Teraz się na Śląsku wiele pozmieniało. Dziołchy chcą goroli, bo Ślązoków mało. Sąsiad trudy wiedział, czego babie trzeba. Przynosił jej kwiatki, to droga do nieba. Teroski się trudzi, bardzo dobrze żyje. Czyta się gazety, mieciu gorki myje. A jo to wszystko smola, jo wola, gorola, bo gorol fajnie prosi i kwiatki przynosi. A jo to wszystko smola, jo wola, gorola, on kochać umie fest i ma szeroki gest. Słuchajcie, Karlusy, póki jeszcze pora, dbejcie się o frelki z rana i wieczora. Godejże i przajesz od rana do nocy, bo jak ją zaniedbosz, gorol w łóżko wskoczy. A on zno te knify, jak babie wygodzić, woli jej cukrować, niż na piwo chodzić. A jo to wszystko smola, jo wola, gorola, bo gorol fajnie prosi i kwiatki przynosi. A jo to wszystko smola, jo wola, gorola, on kochać umie fest i ma szeroki gest. A jo to wszystko smola, jo wola, gorola, bo gorol fajnie prosi i kwiatki przynosi. A jo to wszystko smola, jo wola, gorola, on kochać umie fest i ma szeroki gest. Janka, przez tyle lat myślę, że nabrałaś ogromnego doświadczenia na estradzie.
Powiedz, czy te czasy, na przykład 10 lat temu, były łatwiejsze dla artystów niż są dzisiaj? Powiem, że nie. Nie są łatwiejsze z tego względu, że dosyć duża konkurencja jest w tej chwili. Wtedy wszystko poszło na żywioł. Po prostu ktoś ma przebicie, to włazi, nie ma tego czegoś, no to nie ma, zginie w tłumie po prostu. Teraz trzeba walczyć, walka o tron. O, teraz jest walka o tron. Także nie jest łatwiej. Co wolisz? Pisać piosenki czy je śpiewać? Jedno i drugie. Nie ma, że wolę to czy tamto. No wiesz co, to jest tak jakbyś się pytała, czy chcesz urodzić dziecko, czy chcesz je już mieć podchowane, nie? Najpierw się rodzi, więc fajny jest ten moment, jak ta piosenka się rodzi, a potem jest fajnie, jak możesz nią się pochwalić wśród słuchaczy. Czasem jest ból, którego się po chwili nie pamięta. No tak, jak się widzi radość widzów, uśmiechy. Jak Nie, się... to ci się wydaje, że tą piosenkę pisałeś przez 10 minut. Dokładnie. A kochana, a powiedz, co lubisz w pracy z innymi artystami? To znaczy powiem, że 90% wykonawców jest, z którymi bardzo lubię współpracować. Jest tak 10% takich, z którymi wolałabym się w ogóle nie spotykać. No ale z tymi, z którymi współpracuję, to chciałabym, żeby to trwało jeszcze. A taki moment twój ulubiony, który jest na koncertach, taki, który cię wzrusza, czy taka chwila, która taka jest twoja? Tak. Moja chwila jest wtedy i teraz się już przyzwyczaiłam, ale z początku płakałam. Płakałam ze wzruszenia. Jak wychodziłam, zaczynałam śpiewać swoją piosenkę i nagle ja patrzę, słyszę, połowa widowni, czy nawet więcej śpiewa razem ze mną. To jest gdzieś tutaj dusi, gdzieś tutaj to wychodzi, tylko nie rozpłacz się do końca, żebyś skończyła tą piosenkę. To jest fajne. Kochani, a teraz będzie jedna z waszych ulubionych piosenek. No i nasza też. Dałabym ci dała całusa słodkiego, ale nie wiem, miły, czy ty tego chcesz? To, co najpiękniejsze, dla ciebie schowałam. Jeśli się postarasz, wszystko możesz mieć. Ja kocham cię, wszyscy to wiedzą. Spójrz oczy me, no spójrz, prawdę powiedzą. Czy pragniesz mnie, tak jak ja ciebie? Przytul, pocałuj, ze sobą zabierz mnie. Dałabym ci dała serce me jedyne, ale muszę wiedzieć, czy ty tego chcesz? Najpiękniejsze słowa w sercu zapisałam. Każde jest dla ciebie, dobrze o tym wiesz. Powiedzą, czy pragniesz mnie, tak jak ja ciebie? Przytul, pocałuj, ze sobą zabierz mnie. Dałabym ci dała radość dnia każdego, jeśli tylko zechcesz. Ze mną będziesz
będziesz miał. Nie ukrywaj dłużej uczucia swojego. Nie marnujmy czasu, który los nam dał. Ja kocham Cię, wszyscy to wiedzą. Spójrz w oczy me, no spójrz, prawdę powiedzą. Czy pragniesz mnie, tak jak ja Ciebie? Przytul, pocałuj, ze sobą zabierz mnie. Dałabym Ci dała radość dnia każdego, jeśli tylko zechcesz, ze mną będziesz miał. Nie ukrywaj dłużej uczucia swojego. Nie marnujmy czasu, który los nam dał. Janeczko, powiedz, odnajdujesz się w najnowszych technologiach? Jeżeli chcę tu jeszcze troszeczkę pobyć na tej estradzie, to nie mam wyjścia, muszę się odnajdywać. A właśnie wszystkie social media, social media. Mów prosto, no po prostu fejsy, YouTube. te sprawy. Musisz być z tym na bieżąco, prawda? Jestem na bieżąco, no bo jakby mnie tam nie było, to by mnie nie było. To prawda. Proste. Jak Cię nie ma na Facebooku, to znaczy, że nie żyjesz. Nie żyjesz. A zresztą to jest nawet ułatwienie w tej chwili, że nie trzeba nigdzie dzwonić, nie trzeba specjalnie rozpisywać jakichś tam ogłoszeń, bo wystarczy na Facebooka puścić i ci, co mają, no to już wiedzą, a reszta pocztą pantoflową, także sprawdza się to. Taki plakacik wrzucony na Face'a odwala sprawę za wszystko. A powiedz mi jeszcze, co chciałabyś robić za 10 lat? Ha. Tak jak kiedyś nie planowałam, co będę robić za rok, za 5, tak w tej chwili też nie chcę planować. Po prostu jakbym mogła zatrzymać, to na 10 lat zatrzymałabym ten czas i żeby cały czas było tak, jak w tej chwili jest. To tego Ci z całego serca życzymy. Dziękujemy bardzo, że odwiedziłaś naszą Śląską Karuzelę. No i mamy nadzieję, że odwiedzisz nas ponownie. Dziękuję serdecznie. A ja będę miała temat, wiecie, rzuciliście mi mimochodem, jak zatrzymać czas. A teraz romantyczna para, która wytańczy dla nas miłość. Może to ostatni raz, kiedy jesteś blisko tak, kiedy w swych ramionach tulisz mnie. Może tak już musi być i nie warto robić nic, choć nadal serce broni się. Powiedz, czy masz siłę wciąż o miłość walczyć tą, gdy dobrze wiesz, jak trudno czasem jest. Sama nie wiem, czego chcę, kiedyś tak kochałam Cię, a teraz żyć bez Ciebie boję się. Wciąż nie mogę żyć bez Ciebie. Zatrzymaj mnie, póki jest czas. Nie pozwól, bym odeszła sama w ciemną noc. Ten płomień, co wciąż tli się w las, za chwilę zgaśnie i już nikt nie wskaże Ci go. Zatrzymaj mnie, póki jest czas. Nie pozwól, bym odeszła sama w ciemną noc.
nasza miłość kończy się. Powiedz mi, co czujesz dziś, kiedy w oczy patrzysz mi, gdy jeszcze wciąż za rękę trzymasz mnie. Nie wiem, jak mam żyć bez ciebie. Zatrzymaj mnie, póki jest czas. Nie pozwól, bym odeszła sama w ciemną noc. Ten płomień, co wciąż tkwi się w nas, za chwilę zgaśnie i już nikt nie wskaże ci go. Zatrzymaj mnie, póki jest czas. Nie pozwól, bym odeszła sama w ciemną noc. Ten płomień, co wciąż tkwi się w nas, za chwilę zgaśnie i już nikt nie wskaże ci go.